Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Isatu Smai Sesay. Tide, di kamɛra de Waterloo Bemok Health Center as wi gɛt fɔ kam tɔk to pipul we de kam kɔlɛkt di bɛd nɛt ɛn ɔlso di ɛlt woka dɛn. Di pipul we de kam kɔlɛkt di bɛd nɛt, wi go want fɔ no wɛn dɛn rɛjista dɛn ɛn durin di tɛm fɔ rɛjistreshɔn, if dɛn bin pe mɔni ɔ way dɛn disayd fɔ mek dɛn rɛjista dɛn ɛn wetin rili gi dɛn di kɔrej fɔ lɛ dɛn kam fɔ kam risiv dis bɛd nɛt. Ɛn ɔlso wi gɛt fɔ tɔk to ɛlt woka dɛn ɛn di wan dɛn we de distribyut di bɛd nɛt, lɛ dɛn tɛl wi aw di prosɛs de go ɔn ɛn ɔlso di impɔtans ɔf dis bɛd nɛt. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi na Joan Bato Bassey frɔm di Waterloo CHC. Wi de sɔplay bɛd nɛt to pipul dɛn. So dis bɛd nɛt distribyushɔn we de go ɔn so rayt naw, aw yu si di tɔn ɔp ɔf pipul fɔ kam kɔlɛkt am? Wɛl, pipul dɛn de kam bɔku, dɛn gladi sɛf fɔ gɛt di bɛd nɛt. Dɛn de kɔmplen se maskito de amɔng dɛn, de mek dɛn de sik malaria, we na wan ɔf di kila disiz dɛn na di kɔntri. So we yu kam, dɛn bin dɔn go du di rɛjistreshɔn. We yu dɔn kam fɔ di bɛd nɛt, yu kam wit yu vawcha, na in na dis kad. Witawt di vawcha, wi nɔ de gi yu bɛd nɛt. Wi de skan di vawcha tru di fon. Na in na di vɛrifikeshɔn. Afta di vɛrifikeshɔn, dɛn wi distribyut di bɛd nɛt gi yu. Dɛn di ɛlt ɛdyuketɔ go tɛl yu aw yu fɔ yuz di bɛd nɛt. Di bɛd nɛt we dɛn gi yu, yu gɛt fɔ ang am na kol ples fɔ di ol ɔf di de. Dɛn di nɛks de naw, yu ang am ɔp yu bɛd. Wi de gi yu liflɛt dɛn fɔ sho yu aw yu fɔ yuz di bɛd nɛt. Yu ang am na yu bɛd. Dɛn wi gi yu pins dɛn we yu go ebul rop fɔ ang di bɛd nɛt. Dɛn wi sho yu aw yu fɔ ang am. Dis pins dɛn na yu de nel na di wɔl so dat di bɛd nɛt yu go ebul ang am, dɛn yu tɔk am ɔnda di matras so dat i go de fayn, maskito nɔ go ɛskep go insay de. Oke. So, lɛk, if pɔsin kam fɔ kam risiv dis bɛd nɛt, dɛn i nɔ kam wit plastik, usay yu gɛt fɔ put am bikɔs di bɛd nɛt gɛt kɛmikal? Wi nɔ de gi yu sɛf if yu nɔ kam wit plastik. Di fɔs tin we wi de aks fɔ na di plastik, usay yu de put am. So if witawt di plastik, wi nɔ de gi yu di bɛd nɛt. So aw mɛni pipul go de na wan rum, ɛn dɛn aw una de distribyut di bɛd nɛt to ich rum? Nɔto bay rum wi de gi bɛd nɛt. Wi de gi di bɛd nɛt akɔdin to di nɔmba ɔf pipul dɛn we de it insay wan pɔt. Wan pɔt. So if na tu pipul dɛn de it insay wan pɔt, na wan bɛd nɛt. Na awshol. Na so wi de gi di bɛd nɛt. Wi nɔ de gi individyuali bay rum o, nɔ. Na awshol. Una we de it insay wan pɔt. Nɔ. Nɔmali, wi kin si sɔm pipul kin gɛt tri bɛd nɛt. Yɛ, tri bɛd nɛt, dat una nɔmba ɔf pipul dɛn we de it insay wan pɔt, una pas fayv. Na in mek wi de gi da bɛd nɛt de tri. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to di pɔblik, ɛspɛshali di wan dɛn we go se, "Mi nɔ de slip ɔnda bɛd nɛt ɛn a nɔ want dis bɛd nɛt"? Nɔ, yu we nɔ de slip ɔnda bɛd nɛt, yu se yu nɔ want di bɛd nɛt, na yu ɛn malaria gɛt biznɛs. Bikɔs maskito go go bɛt yu, dɛn yu sik di malaria, yu kam na ɔspitul. So bikɔs gɔvmɛnt nɔ want bɔku pipul dɛn fɔ day frɔm malaria, na in mek dɛn disayd fɔ tɔk to patna dɛn, dɛn gi dɛn dis bɛd nɛt fɔ distribyut to pipul dɛn fri. Yu nɔ gɛt fɔ pe fɔ am. Na fri dɛn de gi yu. So yu fɔ slip ɔnda am. Na a matter of must. Ɛn afta wi dɔn distribyut dis bɛd nɛt so, wi de go os to os, wi de go ɛn chɛk yu we nɔ de slip ɔnda. So na a matter of must se yu fɔ slip ɔnda di bɛd nɛt. Yɛ. So if una mit pɔsin we nɔ de slip ɔnda bɛd nɛt? Wɛl, dan de wi go kɔmplen am to gɔvmɛnt bikɔs gɔvmɛnt dɔn tɔk to patna dɛn, dɛn dɔn kam wit bɛd nɛt fɔ yu, yu fɔ slip ɔnda am. Wi go ɛnkɔrej dɛn bak, wi go tɔk to dɛn, kɔnvins dɛn di yus ɔf di bɛd nɛt, di impɔtans ɔf am. If yu stil de mek kawadnɛs naw, yu de wet yusɛf, wi go stil kansɛl yu bikɔs dis bɛd nɛt i vɛri impɔtant. If i nɔ bi impɔtant, patna dɛn nɔ go yuz plɛnti plɛnti mɔni lɛk dis go bay bɔku bɔku bɛd nɛt lɛk dis fɔ wi. Yɛ? Thank you. Thank you very much. Mi nem na Adama Karim Bangura. Mi na ɛlt ɛdyuketɔ. Na wi de distribyut di tins. Oke. So, usay dɛn sɛn yu? Usay kɔmyuniti we yu de? Wɛl, di kɔmyuniti we dɛn sɛn mi na Kɛritɔŋ, bɔt i de ɔnda McDonald. So dis bɛd nɛt distribyushɔn we de go ɔn, aw yu si di tɔnawt ɔf di kɔmyuniti pipul fɔ kam risiv di bɛd nɛt? Wɛl, a de se Alhamdulillah bikɔs dɛn de kam. Dɛn de kam bɔku fɔ kam risiv di bɛd nɛt, ɛn wi de ɛdyuket dɛn, wi de tɛl dɛn aw dɛn de go yuz am, aw dɛn nɔ fɔ put am ɔnda san fɔ mek dɛn go ebul ang am fɔ 24 awas, aw dɛn fɔ go ebul yuz am, ivin sɛf if i lus, aw dɛn go ebul so am fɔ mek i nɔ go pwɛl, ɛn aw dɛn nɔ go yuz am fɔ mek gadin. So dan de ɔl wi dɔn sho dɛn, ɛn di we wi si, dɛn wi bigin si sɔm pipul dɛn de ang am usay i de kol fɔ mek dɛn go ebul ang am insay dɛn os dɛn. Sɔm man kin kam fɔ kam tek dis bɛd nɛt, dɛn nɔ de yuz plastik. So aw fa yu dɔn go fɔ sɛnsitayz di pipul dɛn we de go fɔ go tek di bɛd nɛt? Wɛl, lɛk wi na wi yon sɛnta, wi bin sɛt am bikɔs frɔm di wan de we wi bin go rɛjista, na de i bin stat. So wi na wi yon sɛnta we wi de du am. Wɛda i bi Kombra, i nɔ bi Kombra o, we yu de go, if yu nɔ gɛt plastik, wɛl, wi de tɛl yu se go bay plastik ɔ go beg plastik ɔ bag. Da tin de we yu kam naw, wi put am insay de naw, wi gi yu, yu go bi protɛktɛd, dɛn tin dɛn de. Oke, so as ɛlt woka, ɛn wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so, lɛk a mɛsej we yu de sɛn awt to di pɔblik, ɛspɛshali sɔm man go se, mi, a nɔ de tek dis bɛd nɛt sɛf. Wɛl, mi go jɔs apɔlɔjayz to dɛn bikɔs di we we wi de si di kɔntri de go, malaria dɔn tumɔs. Ivin di dɛt fɔ malaria dɔn tumɔs. So if gɔvmɛnt dɔn ɛn Soriat ɔganayzeshɔn dɛn dɔn kam intu wan fɔ mek dɛn go protɛkt wi frɔm dɛn tin dɛn ya, mi si se a go tɔk to di pipul dɛn se fɔ mek dɛn go ebul yuz dɛn bɛd nɛt ya lɛk aw wi dɔn tɛl dɛn. Fɔ mek dɛn go yuz dɛn, lɛk fɔ ang dɛn, mek dɛn nɔ go de ang am na nɛt sante dɛn pul am, dɛn ang am na nɛt. Bikɔs at tɛm yu de kɔmɔt wok, yu de fil taya, yu nɔ de ebul pin am dɔŋ egen. So wi dɔn advays dɛn dan de ɔl, ɛn wi op se dɛn go ebul du am. Okay. Thank you very much. Thank you too. My name na Binti Tarawali. Okay, usay yu ste? A ste Waterloo. Ɛn wi si yu kam kɔlɛkt bɛd nɛt. Yɛ. So ɔmɔs yu gɛt? Tri. Okay. So, durin di tɛm we dɛn bin de go awt fɔ go ɛn rɛjista, usay yu bin de? A bin de na mi os. Okay. So aw yu si di wan dɛn we dɛn go fɔ go rɛjista? Wetin na sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn we dɛn aks yu? Dɛn aks mi if na mi om, na de a ste, na mi pamanɛnt adrɛs, aw mɛni pipul a de liv wit, a tɛl dɛn, aw mɛni rum a gɛt insay mi os, a tɛl dɛn. So dɛn gi mi tri kupɔn fɔ kam kɔlɛkt tri tɛnt. Okay. So we yu kam fɔ kam kɔlɛkt dis bɛd nɛt tide, yu pe? Nɔ, nɔ. A nɔ pe fɔ ɛnitin. A jɔs sho mi kupɔn, dɛn dɛn gi mi mi bɛd nɛt. So wetin rili motivet yu fɔ lɛ yu kam kɔlɛkt dis bɛd nɛt? A si se i vɛri impɔtant fɔ lɛ a gɛt bɛd nɛt na mi om bikɔs mɔskito dɛn tumɔs, yu no, witawt dis bɛd nɛt, wi go bi afɛktɛd wit malaria bikɔs sɔm satin eria dɛn de, sɔm man go se mɔskito nɔ go bɛt mi, ɔ mɔskito go bɛt mi, ɔ mɔskito dɛn go plɛnti, bɔt di fimel anofili mɔskito na in de gi di malaria. So yu nɔ go no di rayt wan we go bɛt yu. So a si se i prifabul fɔ lɛ wi slip ɔnda mɔskito tɛnt. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to mi kɔmpin we go se, mi, a nɔ de slip ɔnda bɛd nɛt? Wɛl, di wan dɛn we de agens di bɛd nɛt, mi de advays ɛvribɔdi se i vɛri impɔtant. Wan, i de privɛnt yu frɔm malaria, ɛn wi ɔl no se malaria na a kɔmɔn diziz we de ɔl abɔt. Ɛn if wi nɔ slip ɔnda di bɛd nɛt, wi go bi afɛktɛd. So a de advays ɛvribɔdi se i vɛri impɔtant ɛn lɛ wi slip ɔnda di bɛd nɛt. Okay. Thank you very much. You're welcome. Nem Sian Sumana. Okay, usay yu ste? A ste York Road, Pawpaw Road. Okay, ɛn wi si yu kam risiv bɛd nɛt. Yɛ. So aw mɛni bɛd nɛt yu kam risiv? Tu. Way tu? Bikɔs na wi tu de na os. Mi ɛn mi man. Okay. So usay yu bin de we dɛn go rɛjista yu? Usay dɛn mit yu we dɛn rɛjista yu? A bin de na os. A bin de na os. Okay. So aw yu bin si di rɛjistreshɔn prosɛs? Nays. Dɛn tɔk to wi fayn, dɛn rɛjista wi. Okay. So wetin rili prɔmpt yu, wetin rili gi yu di kɔrej fɔ lɛ yu mek dɛn rɛjista yu? Bikɔs sɔm man se, mi nɔ de tek rɛjistreshɔn sɛf fɔ bɛd nɛt. Bikɔs we dɛn tɔk bɔt di bɛd nɛt, na in mek a rɛjista fɔ lɛ a nɔ sik. We dɛn tɔk bɔt sik, malaria, lɛ wi kam tek bɛd nɛt, na in mek a rɔsh fɔ rɛjista. Okay. So, we yu kam fɔ kam tek dis bɛd nɛt, yu gi ɛni mɔni, yu pe bifo dɛn gi yu di bɛd nɛt? Nɔ, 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 nɔ. Fri. Okay, so di wan dɛn we de distribyut di bɛd nɛt, wetin ɛn wetin dɛn tɛl yu bifo dɛn gi yu di bɛd nɛt? Dɛn se we dɛn gi mi dis bɛd nɛt, lɛ a go ang am ɔnda san fɔ 24 awa. Frɔm de, afta ɛni 3 mɔnt, na a fɔ de brok awt sɛn sop. Okay. Lɛ a nɔ yuz ɛni ash sop, Africana ɔ ɛni Saba sop. So dis bɛd nɛt, yu de go ang am na shed ples. Dɛn frɔm de, afta 24 awas, bɔt fɔ naw, yu gɛt ɛni bɛd nɛt we yu de yuz? Nɔ, nɔ, nɔ. A nɔ gɛt. Oke, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to yu kɔmpin yɔŋ gal dɛn kɔnsanin dis bɛd nɛt? Wɛl, a de ɛnkɔrej dɛn, if ɛnibɔdi bin dɔn rɛjista, lɛ go tek in bɛd nɛt. Okay. Thank you very much. Welcome. My name is Fode Yoko Mustapha. Oke, usay yu ste? A ste ɔp Nazit Drive. Oke, ɛn wi si yu kam kɔlɛkt bɛd nɛt. Ɔmɔs bɛd nɛt yu kam kɔlɛkt? Kam kɔlɛkt tri bɛd nɛt. Oke, so naw ɔmɔs de na os? Wɛl, na tri de na os. Oke. So dis tri bɛd nɛt we yu kam kɔlɛkt so rayt naw, yu pe bifo yu kɔlɛkt di bɛd nɛt, yu gi mɔni? A nɔ gi no mɔni. Oke, bɔt what about di de fɔ di rɛjistreshɔn? Yu bin gi di wan dɛn we dɛn go rɛjista yu mɔni? A nɔ gi dɛn no mɔni. Oke, bɔt yu gɛt ɛni bɛd nɛt we yu de yuz rayt naw? A nɔ gɛt no bɛd nɛt we a de yuz. Naw yu dɔn kam risiv dis bɛd nɛt fri. Aw yu fil? A fil api abawt di bɛd nɛt we a gɛt. So we yu gɛt fɔ stat fɔ yuz am? Wɛl, a go stat fɔ yuz am tumara. Oke. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to di gɔvmɛnt ɛn ɔlso sɔm ɔf di pipul dɛn we go se, "Mi, a nɔ de slip ɔnda bɛd nɛt," di impɔtans ɔf bɛd nɛt? Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt to dɛn? Wɛl, dis impɔtans ɔf dis bɛd nɛt, a api towɔds dis bɛd nɛt we a gɛt so tide, ɛn a gladi bikɔs ɔf di gɔvmɛnt dɔn du wɛl fɔ wi na dis kɔntri, bikɔs mɔskito bayt dɔn dɔn na wi bɔdi. Okay. Thank you very much. Thank you too. Mi na CHO Emmanuel McCarthy. A de wok na Waterloo Belmont Hospital as an in charge. Oke. Ɛn wi si bɛd nɛt distribyushɔn de go ɔn rayt naw. Na dis pat we wi de so, ɛn a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers ɔmɔs ɛlt sɛnta dɛn de ɔnda yu wach we yu de supavayz fɔ dis bɛd nɛt distribyushɔn. A gɛt 10 fasiliti we de ɔnda mi zon. Na mi na di zonal ed. So aw bɛst yu dɔn de du fɔ visit dɛn fasiliti dɛn ya so sins di bɛd nɛt distribyushɔn de go ɔn? Wɛl, sins di bɛd nɛt distribyushɔn stat 5 dez ago, 6 to 6 dez naw tide, a bin dɔn de mɔnitɔ de. Ɛvride a de go awt fɔ go du supavishɔn fɔ mek shɔ se tin dɛn de go ɔn rayt. When there's challenges, wi kin ebul fɔ kɔntakt di DHM tim, staf dɛn we dɛn de wok wit mi, we dɛn ɔl de na fil, wi ebul fɔ amɛnd dɛn. Oke, so aw yu si di tɔnawt ɔf pipul na di difrɛn fasiliti dɛn we yu dɔn de visit? Actually, to be frank, wi gɛt ay tɔnɔp na di kɔmyuniti dɛn bikɔs pipul dɛn akchuali de yearn fɔ kam tek dis bɛd nɛt. And the most wonderful thing about the bed net, the bed net looks smooth and safe. So pipul dɛn de gladi fɔ risiv am. As years back, wi dɔn de si gɔvmɛnt dɔn de distribyut bɛd nɛt, bɔt wi dɔn de gɛt kɔmplen se pipul de yuz dis bɛd nɛt fɔ difrɛn pɔpɔs. So dis ia we una de distribyut dis bɛd nɛt, wetin una dɔn put in ples fɔ si se una ɛdyuket pipul dɛn mɔ abawt di yus ɔf bɛd nɛt? First and foremost, bifo di bɛd nɛt distribyushɔn bin de stat, wi bin dɔn ol kɔmyuniti mitin wit di kɔmyuniti pipul dɛn, di ɛlda pipul dɛn we dɛn de na di kɔmyuniti, di chifs, di stekoldas, di imam ɛn di pastɔs. Wi ebul fɔ sɛnsitayz dɛn ɛn dɛn kɔl dɛn pipul dɛn wit di kawnsilɔs dɛn, dɛn kɔl dɛn pipul dɛn fɔ mek dɛn tɔk to dɛn di yus ɔf bɛd nɛt. Ɛn dɛn advays dɛn se dɛn nɔ fɔ yuz dis bɛd nɛt fɔ go fishin ɔ fɔ mek ɛni gadin ɔ fɔ du ɔda tin dɛn wit am. So akchuali, di pipul dɛn aksɛpt se yɛs, dɛn nɔ go du dat. Ɛn wi put a bylaw, so se ɛnibɔdi we wi kech we akchuali de du dɛn tin dɛn de, wi go fayn am. Oke. So di wan dɛn we de distribyut dɛn bɛd nɛt ya so, aw una bin ebul fɔ gɛt dɛn pipul dɛn de? Dɛn pipul dɛn akchuali, wi gɛt di kɔmyuniti pipul dɛn we bin invɔlv, di stekoldas we dɛn silɛkt pipul dɛn na di kɔmyuniti. Ɛn dis pipul dɛn we dɛn silɛkt frɔm di kɔmyuniti, dɛn na krawd kɔntrola, ɛn wi gɛt ɛlt ɛdyuketɔs dɛn we dɛn kɔmɔt frɔm di kɔmyuniti akchuali. Di distribyutɔs ɛn di vɛrifayas dɛn akchuali, wi tek dɛn frɔm di fasiliti dɛn usay wi de ɔpret, so dat akchuali dɛn go ebul fɔ du di rayt tin. So as a dɔkta, a go want fɔ lɛ yu sɛn a mɛsej to di pipul, ɛspɛshali di wan dɛn we ɔp to naw nɔ de gri fɔ slip ɔnda bɛd nɛt. Akchuali, mi mɛsej de go to di ol Sierra Leone ɛn as a kɔmyuniti we de ɔpret, it's that i luk advantageous fɔ yuz di bɛd nɛt bikɔs usay wi fayn wisɛf na a malaria prone nation. So if yu yuz di bed nɛt, especially di wan we dɛn gi yu fɔ naw prɔpali, a biliv se wi de ebul fɔ limit ɔ eliminate di high rate of mosquito infection we wi kɔl malaria. Okay. Thank you very much. Wɛlkɔm. As unasɛf dɔn lisin to pipul we kam kɔlɛkt di bed nɛt, wetin dɛn tɔk bɔt di rizin we mek dɛn disayd fɔ mek dɛn rɛjista dɛn ɛn dɛn peshɛnt fɔ kam kɔlɛkt di bed nɛt we gɔvmɛnt de gi awt. Ɛn ɔlso una dɔn lisin to ɛlt woka dɛn we dɛnsɛf dɔn ɛnkɔrej pipul fɔ de yuz di bed nɛt. As dɛn ɔl de tɔk bɔt di impɔtans ɔf bed nɛt ɛn aw dis bed nɛt go stɔp dɛn fɔ mek dɛn nɔ go kɔntakt di malaria disease. Mi na Isatu Smai Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.